Malɛ kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ ca lar rɛy wec kä Gambela bi kɔn liŋ kɛɛl. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ nyuak kä nath tin kɔ̱kiɛn kɔn ti liɛŋ kɛ thok Nuɛri. Kä dee wä kä nɛy diaal kɔn ti rɛy wec kä Gambela kɛ riɛk dan ɛn guic kɛn ɣöö bi tuɔɔk kä jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn lɛr bia liŋ ɛ warɛgak mɛ ca gɔ̱r ɛ ŋuɛ̈ni Nuɛri tin kɔn tin diɛɛr kɛ tiek Nuɛri tin ti rɛy wec kä Gambela. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ ku subscribe kiɛ ku jɛ nyuak bä kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kä lam ni ca̱r wa gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ɛn ci liŋ kä Nuer Online, mi cɛ wä cop lɔcdu kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci liŋ kä jɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr mi bumbum, mi go̱o̱r liɛŋ mi gɔaa kä nɛy diaal kɔn ti liɛŋ kɛ thok Nuɛri. Bi go̱r ɛn ɣöö bi nyuak nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä Gambela kɛ ta̱a̱ tëëk mi naan guic kɛn ɣöö dee tekɛ Nuɛr kä Gambela kiɛ min ca go̱r ɛn ɣöö dee tuɔɔk kä Nuɛr in kɔn te Gambela. Kɔn Gambela kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëk rik ti ŋuan tuɔɔk thi̱n, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Gambela bär go̱r kɛn ɣöö bikɛ Nuɛri bikɛn kɛ näk gua̱a̱th Ko̱t Thɔrbiɛli. Ɛn gua̱a̱th dan la naath ɛ Ko̱t thi̱n kɛ Thɔrbiɛl ca lat ɣöö ci bär rial kɛn ɣöö jɛn gua̱a̱th dan bikɛ Nuɛri bikɛn kɛ näk thi̱n ce̱tkɛ mɛn kɔn la Ko̱t kɛ gaat ti tiɛn kɔn la Ko̱t. Nɛmɛ ɛ duel mi ŋäc ɛn ɣöö mi ci tuɔɔk mi ci kɛn ɛ waŋ, riɛk mi ci tuɔɔk Gambela kɛ kɔn in pay mi ci kɛn ɛ waŋ kä New Land kiɛ kä Dipo. Kä wä min ŋa nɛmɛ, banɛ jɛ ku liŋ ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ riɛk dan lɛ rɛy wec kä Gambela ɛn tämɛ ɛ riɛk mi ni̱n di, ɛ dee jɛ luäŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋ kiɛ ca jɛ dee luäŋ ɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Kä ram tekɛ ji̱th dee jɛ liŋ walɛ cɛ jɛ dee liŋ kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn raan bɛ jɛ liŋ ɛn lɛr ɛmɛ ɛ gua̱a̱. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Gambela, ca lɛr ɛmɛ ca jɛ nöŋ yɛ kɛ kui̱ gɔɔyädun, kɛ kui̱ tekädun ɛn gua̱a̱ go̱o̱r kɛn ɣöö bi tekɛ yɛn nɛy ti kɔn in la Nuäär tin te rɛy wec kä Gambela. Kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ cäŋ ɛ luɔ̱ŋ ɛn kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2024, ci nɛy tin te nhial yuat kä kuääran in di̱i̱t kä Gambela. Ɛn ɣöö ŋu mi pen naath Ko̱t ɔ, ca jiök ɛn ɣöö naath ɔ thi̱n bikɛ kɔt irun. Nɔ. Kɛn nɛ kɔn diaal ci kɛn ɛ mat ɛn ɣöö ci naath ci kɛn dee kɔt. Kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö ɛn mɛn lät kɛnɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn federal government bi kɛn ka lät ti la ka̱a̱cni ti cia thuɔ̱k ɛn ɣöö i̱ tëëk nɛy ti Ko̱t ɛ Gambela. Wa ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn yath piny kɛ nɛy ti kɔn tin te kä federal government kɛ ɣöö ca kɛ jiök ɛn ɣöö thilɛ Thɔrbiɛl te jäl, te wä wi̱i̱ in kɔ̱kiɛn kiɛ thilɛ nɛy ti Ko̱t thi̱n kɛn Thɔrbiɛl rɛy wec kä Gambela kɛ ɣöö ci Nuäär ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö dee kɛ kɔt. Ci kɛn lat ɛnɔnɔ. Ci kɛn lat ɛn ɣöö mɛn ba rialikä ɣöö ba Thɔrbiɛl ba kɛ jak piny gua̱a̱th mi kä Itaŋ kä ɣöö ba naath ba kɛ nööŋ. Kä nɛy ti tɔ̱ ca lat ɣöö mi ca kɛ nööŋ dee kɛ bi kɛny piny kä Manaria kiɛ kä bus station in la mëë ca lo̱ŋ ni walɛ Nuääri mi la Nuääri ɛ nak thi̱n. Ca ruac mi ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö ci nɛy ti kɔn la kua̱r rɛy wec kä Gambela ci kɛn mat ɛn ɣöö bi kɛn lat kɛ ɣöö ba naath ba kulɛ thur kä ba thur ba jɛ jak, ba jak federal government ɛn ɣöö thilɛ mi la riɛk nɛy diaal, bi kɛn ɛ Ko̱t kä Manaria a lo̱ thilɛ riɛk mi te thi̱n. Kɛnɛ mɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö nɛmɛ ci thuɔ̱k kɛ kac kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan cuc na lo̱ŋ ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ thil security kä mi gɔaa kä Gambela. Gua̱th ɛmɛ ɛn thiaani ci kuäär in di̱i̱t, kuäär ni Gatluak Ga̱a̱c Wiɛw Yuat Puɔn ɛn ɣöö yɛn a kɛn ni kä yɔɔk kɛ runwaŋ wiaa rɛy ciëni go̱r naath bikɛ bia kä nööŋ wi̱i̱ Thɔrbiɛli. Ɛn kuäär di̱t ŋäc kɔn ɛ Wumɔt Julu kɛnɛ Thäny Kuec Juaak kä ci kɛ ruac kɛ wut cɔal Gatluak Biɛlɛ kä ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ go̱r rɛy New Land, nɛy ti bi kɔt. Wiaa nööŋ kɛ wi̱i̱ Thɔrbiɛli kɛ ɣöö bakɛ bin thur bakɛ cu la̱th kä media. Bi ji̱ nhial cu ŋa̱c ɛn ɣöö Ko̱t naath, kä cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö kɛn ji̱ kɛ bɛlɛ ni New Land diaal. Mi kɛn kɛn ɛmɔ, mi kɛn kɛn ɛ la̱t, ba kɛn diaal ba kɛ diɛl guic, kiɛ ba kɛ wä guäthnikiɛn kɛ ɣöö mi tëë ram mi kɛn nɛɛkɛ, kɛn ɛ jak ɣöö bikɛ kɔt rɛy wec kä Gambela ca guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ woc bä gua̱a̱th la̱tdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kulɛ la ɣöö nɛnɛ yɛn ŋuɛ̈ni New Land diaal, a thil ram nhɔk yɛn ɛn ɣöö bi kɔt irun, ca ruac mi ca jɛ lat ɛ ŋuɛ̈ni. Ɛ cäŋ banɛ gua̱c kɛ kumɛ bä, cuarɛ naath cuakɛ jaw kɔt, kɛ ɣöö ciɛ Ko̱t go̱r kɛ mɔ, ɛ ɣöö ba naath ba kɛ thur kɛ ɣöö ba kum ba jɛ guic ba jɛ pɛl ɛn ɣöö i̱ Gambela thilɛ rik ti te thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee yɛn nɛy diaal kɔn tin la Nuäär tin kɔn go̱r Ko̱t man di̱i̱n tin kɔn la thia̱k kɛ ɣöö bi kɔt, kä ba raan moc kɛ riɛk dee yɛn kɛ la̱r lɛr ɛn ɣöö ciɛ gɔaa kiɛ dee yɛn gak kɛ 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 ɣöö ci kɛn dee kulɛ kɔt. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn, nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuääri kä social media kɛ kui̱ tëëk Nuäär min go̱r kɛn ɣöö dee tëk kɛ kɛ. Nuäär cikɛ cu jɛ lo̱ŋ rɛy wec kä Gambela kɛ ɣöö thil ram mi diɛɛr kɛ tëkdiɛn. Na̱kɛ kɛ kä ci kua̱rkiɛn kɔn in la gaat Nuääri ci kɛn diɛɛr bä thi̱n. Ca lat ɣöö kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱r pay wä bä ca Thɔrbiɛl ca kɛ jak bä ni Thar Pa̱a̱m, a lo bi na dee na kɔt in wi̱ni. Duŋdɛ ɣöö ca jɛ wä lo̱k ci ŋuɛ̈ni in kɔn in thɔ̱ŋ mi ci kɛn lo̱k in ɣöö dee na dee kɛ kɔt thi̱n, kɛ guic kɛn ɣöö nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi kuan a lɔ näk, ŋa mi ba thiec. Ca ruac mɛ ca jɛ lat inɔnɔ. Ca wee tëkdan kiɛ cuɔ̱ŋdan kɛɛl gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ gaat Nuäär in kɔn tekɛ social media. Kɛ kui̱c mɔ, dee yɛn nyuak ni ri kɔ̱kiɛn lɛr mɛ kɛ ɣöö dee kɔn tëk Nuäär kɔn dee kɔn kɛ kɛn rɛy wecdan kä Gambela. Jɛ lɛrdan ilŋ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t. Go̱r nɔ ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti dee kɛn kula cup gua̱th tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal. Bye bye.